Je crois que c'est la première fois qu'on organise ce genre d'événement. Inchallah, ça sera une réussite. On aura la prise en charge des étudiantes, du personnel de la résidence, cadres, des directeurs qu'on a invités. Nekkini Mélissa Khelfaoui, ttrésidiɣ dagi la résidence universitaire Medduḥa. Ad s-nini tanemmirt i Medduḥa ɣef l'initiative-agi, ça fait vraiment plaisir. Ifṭar ǧamaɛi, ndukkel-d akk dagi akked teḥdayin-agi, ça fait vraiment plaisir. Ad s-nini tanemmirt-nsen wis mertayen, ṣaḥa fṭurkum, ṣaḥa remḍankum, ṣaḥa ɛidkum. Ncallah chaque aseggas ad s-ttɛawaden akkagi, tanemmirt. Ass-agi d ass n 27 di Remḍan, atan ass-agi nexdem l'ifṭar lǧamaɛi, c'est la première fois t-nexdem dagi ɣur-neɣ Medduḥa. Nexdem aṭas n les efforts i Remḍan-agi-nni pour satisfaire les étudiantes, aṭas n ccɣel. Je tiens à remercier akk ixeddamen n resto. Ad sen-nini irkelli, ṣaḥa lɛid-nwen, aɛṭikum ṣaḥa, tajmilt-nwen d tameqqrant. Am teḥdayin n Medduḥa, am ixeddamen n Medduḥa, aɛṭikum ṣaḥa. Amek i qqaren, c'est un dîner collectif entre ixeddamen akked les résidentes-nneɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Idara tani yeɛṭiha ṣṣeḥḥa. À leur tête, notre cher directeur. U lxeddama, ncallah, yetthellaw gaɛ f l'initiative, ncallah. U ṣaḥa Remḍankum, u ṣaḥa fṭurkum, u ṣaḥa ɛidkum, tout le monde, fonctionnaire, résident. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Et je félicite tous les participants pour la réussite de cet événement. Donc, ama d les cuisiniers, ama d ixeddamen i merra, ama d les cadres-agi d-ibedden akked-neɣ dagi. Lɛeslama-nwen. Fell-awen, ɣur-wen Sekkura di lettres, master 1 di lettres arabes. Ad ncekkeṛ akk l'équipe restaurant n Medduḥa, ad nernu akk ixeddamen-is, nesɛedda Remḍan akken iwata. Xedmen-aɣ-d akk les moyens akken nesɛedda Remḍan akken ilaq. Ad ten-id-ncekkeṛ yiwen yiwen, ncallah sya ar zdat akka Medduḥa, sima tettazzal zdat. Ad d-iniɣ ṣṣaḥa lɛid-nwen irkelli merra, lɛid tamerbuḥt ncallah. Ṣaḥa lɛid-nwen, ncallah kul aseggas ad ken-id-yettaf bxir wa ɛla xir. Tanemmirt-nwen.